I te āhua nei e whakatata ana te Kaunihera o Waikato ki tētahi whakaaetanga ki te Kaunihera o Tāmaki kia tangohia ake he wai anō i te awa o Waikato, ahakoa ngā māharahara o te kāhui whakahaere i te awa o Waikato. Hei tā te Kaunihera o Waikato he mea nui kia āta kōrero tonu ngā taha katoa i ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke o tēnei kaupapa, engari kia kaua hoki e kati noa iho i te kuaha. Anei rā te pūrongo a Hānia Douglas. Kia rongo e Tāmaki Makaurau ki, ki te ia o aua kōrero me te mōhio, anei ko te aroha ki te awa, anei ko te, te ringa raupa kia, kia whai rawa i tō tātou awa. Koinā tā Te Manatohu o Te Awa o Waikato whai muri mai i te hui mō te tono a Tāmaki Makaurau kia nui ake te wai ka tangohia e te tāone nui mai te awa tupuna nei. Ki te kore tātou e kōrero mā tēnei, mā wai, mā wai tērā mahi e oti pai a, a nā Rākaitua? Um, he rautaki kei te haere, tērā te tono a te WRA, kimihia he oranga kia whai hua e te awa kia hoki hei, hei awa koiora. Hei tā Kahika Phil Goff, ka whai hua ngā taha e rua. I think what we can accept is that if we are taking water from the river, we have an obligation to put back into it, and therefore setting up something like a trust fund that would help reduce the pollution in the river, improve the quality of the water, and improve the health of the river, that's something that we're able and willing to help with. Heoi anō, he take i ara ake anō ai te pātai, nō wai te wai? The local iwi own the river Baird. The water comes from Lake Taupo, and our view is that the water, like the air, belongs to everyone. Ka mihi ake e au ki te koromatua o Tāmaki Makaurau me tōna mana, ka mihi ake ki ōna kōrero me ōna whakaaro, nōna ake aua kōrero, engari He mauri tō te awa, ā, mai runga ki, ki runga Ruapehu maunga, Tīmatehea, Waikato iti, heke whakararo, ā, ki runga te puaha. Ko te katoa o nā kōrero nā aua, ā, ringaringa, aua waewae, ā, kua, kua piki anō te wairua o tērā awa nā ngā mahi kaha o aua hāpori. I tēnei wā e anga whakamua ana te rere o te kaupapa, engari hei tā Te Mana Tohu o Te Awa ko te mea nui kia haere tonu ngā kōrero. Hānia Douglas, Te Karere.